Bonjour et bienvenue à ce flash d'information. L'association Action Toi et Moi Burkina interpelle le gouvernement burkinabé sur le cas de Awani Kema, propriétaire d'un terrain au quartier Bonheurville dans l'arrondissement 7 de Ouagadougou. Selon l'association, une sorte d'injustice lui est faite par l'État qui veut l'exproprier de son bien pour construire un lycée public. La décision de construire l'établissement scolaire sur ce terrain a été prise en Conseil des ministres du 8 mai dernier. L'objectif étant de réduire la distance que les élèves de ce quartier parcourent pour se rendre au lycée. Mais dans leur lettre ouverte adressée au président de la transition, les conférenciers expliquent que le quartier Bonheurville dispose déjà d'un établissement public d'enseignement secondaire général, notamment le SEG de Bonheurville. Le groupe Savane Media a dévoilé hier dimanche les monuments représentant des personnages historiques. Ce sont au total huit monuments, parmi lesquels les monuments de la princesse Yenenga et de Gimbi Ouattara. C'est une initiative du PDG du groupe Savane Media. Elle vise à enseigner l'histoire du pays. Le PDG du groupe Savane Media, Boubacar Zida Adi Sidnaba, a souligné l'importance de connaître et célébrer l'histoire locale. Le ministre Bassolma Bazié a salué cette initiative comme un moyen de valoriser la culture burkinabé et de renforcer l'identité nationale. En sport, les étalons cadets du Burkina ont battu hier soir à Accra les éperviers du Togo par le score de 2 buts à 0. Les étalons cadets se sont imposés aux éperviers après un match nul de 0 but partout lors de leur premier match face aux Golden Eagles du Nigeria. C'était leur deuxième match de poule dans le groupe B du tournoi de l'Union des fédérations ouest-africaines de la zone B, UFOAB. Avec cette victoire, le Burkina Faso occupe la première place du groupe avec 4 points. Hors du Burkina, le peuple iranien pleure son président. Le président iranien Ibrahim Raïssa est mort hier dans un crash d'hélicoptère. Il a été victime d'un accident d'hélicoptère avec huit autres passagers. Le crash est survenu au cours de l'inauguration d'un barrage à la frontière avec l'Azerbaïdjan dans le nord-ouest du pays. Une information qui a été confirmée par les autorités iraniennes. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. I barka Savan Television get bat pʋʋsɛ fãa ne yibeoogr kiba koɛɛsã ne moor wakat la wotone tɩ d kiba koɛɛsã ne nasar-rẽndã ra yaa tʋmd n taga trésor rĩnde n da kõ tõndo pipi yaa yaa arrondissement 7 wã ra tɩ n doagdg arrondissement yopoe wã la d na n kẽngẽ tɩ sulla yembre b sẽn boond tɩ Action Toi et Moi Burkina rãmba sẽn yaa veille citoyenne sulla yembre b zẽka koɛɛg n kot tẽngã zãadba tɩ b lebg n sulg n gese paga Awa ni kẽema yella tɩ neda tara a zɩɩga wagdg arrondissement yopoe pʋga Bonheurville saka pʋga la wa n tɩ mikame tɩ koa yiya ministre dãmba sexe n loog me wã kiuga rasmã nii wã n wilgd tɩ b na n deega zĩiga wotone n me lycée sẽn na n yɩlẽ n sõng karen-biisã tɩ b paame tɩ pẽ neba tɩ naongã pa leb n yɩ wɩsge zĩiga yaool yaa pagã n so beelame tɩ sẽn tak woto meng tɩ pagã nan pa me wã yaa neb kẽere n pa sak ne yella wotone la sẽn kɩt tɩ tãk rũnã tɩ yaa sɩɩ wã yaa rẽnda tɩ Action Toi et Moi Burkina sulla rãmba b kot tẽngã zãadba sẽn tɩ yɩɩda Burkina Faso tẽngã taoor soaba tɩ b gese n sõngẽ tɩ pagã paama zĩiga la b ra take n dee la baa tɩ sã ne sẽn kell ne lekol tõog me wotone tɩ sõng saka neb tɩ pẽ nebã lekol b boond tɩ CEG wã a zoe n be Bonheurville saka pʋga wakat kãngã tɩ rog n mika na kẽng taoorã la yaoobã na tõoge n bãng sẽn loog wotone wã bãng tĩri tɩ groupe Savan Media rãmb yãka yam wotone n lebe a sɩd sinima zak kãsenga b sẽn boond tɩ eni wã zĩigẽ n kell n maan nin-naands woto sẽn yaa nanam kʋda sẽn kell n dɩ naam tẽn-kãngã wotone n pa leb n be dũni n leb n paas kẽere sẽn be rũnã rũnã menga tɩ b maan fãa nin-naanda woto tɩ a bɛl la vẽense n dag be tõe n yã princesse yẽnenga tõe n yã Gimbe Watara bãmba fãa nin-naande be beene la yẽ wã yaa saban doogã taoor soaba la Gizida Bubakar Sidnaba yaa bãmb yam yãkr la wotone tɩ b raaba fãa yaa yaoobã sẽn nan yikd la sẽn nan yẽkd hal n tɩ tõk n nan pa rogba b tõe n wa tõe n yã sẽn loog wotone dell saban doogã taoor soaba b miime yɛl sẽn looge ninsaalba sẽn tɩ yɩɩda Burkina Faso koamba sẽn tõe n bãnga t'a naf b zĩig ninga dell zaam n daara sẽn ra ning b sẽn na n tɩ vẽnega woto wilg nin-buiidã tẽngã zãadb kẽerba wa. Ba Solma Bazie sẽn yaa ministra, bãmb zĩnda beene tɩ b na n taab wotone maan b nif kaseto la b pẽg sõmba tɩ b yam yãkrã a yaa bũmb sẽn tar yõod hal wʋsgo. Yĩn wɩsgd kibar la d na n gom ne yãmb masam sãn-biis yaa sẽn kẽ ne tournoi UFOA be wa tɩ d na wilg lame tɩ étalon bõonegã ra tɩ wilg tɩ étalon cadet rãmbã ad bãmba b kell n tão wã Akra zaamẽ la yɩ bãmb ne Togo la sẽn tee taabã la bãng tɩ ya Burkina Faso étalon rãmba bãmb n tõoge tɩ b suya Togo bia yiibu tɩ b yas ne zaalem deel pipi balle bãmba sẽn na n tão yɩ ne Nigeria tɩ b pa tõog taabe la yiimsã balla wotone b sẽn wa n tɩ tõoge Togo wã. Dẽn yã wã me yaa sabab wotone tɩ sã ne groupe ninga étalon sẽn be wa pʋg wotone ad yaa bãmba n wa pipi zĩigẽ wotone tɩ b tara põyã naase. D na n basa ne Iran tẽngã kibarem sãn-biisi tɩ bãmb bee sũ-sãangã la nintãm ko-yosd pʋgẽ wotone tɩ b tẽngã naaba b maana kaalem dɩlla Ibrahim Raisa b maana kaalem sẽn tũ ne sɩlg b boond tɩ hélicoptère sẽn vũun lʋɩ poorẽ bɩ bãng tɩ pa bãmb b yembr n da be beene tɩ tẽngã taoor dãmb kẽer me ra naaga bãmba b fãa neb sõor sẽn taa nii la sẽn da naag wotone tɩ sɩlga kell n lʋɩ tɩ b fãa yõe kell n pa yella pʋgẽ b ra tũyã taab me n kẽngẽ n na n tog n pak baraas wotone n kõ nin-buiidã yaa Iran tẽngã babg ning b sẽn boond tɩ Azɛrbaijan wã babse la b sẽn da kẽng wotone la lebgrã sɩlga sẽn lʋɩ tɩ kibara yis n tũ ne Iran tẽngã taoor dãmb sẽn yiisi n wilgi tɩ tẽngã naaba ne poorẽ dãmb wʋsgo n kell n pa yella pʋgẽ wotone dell yaa na-pʋgdga Mohamɛd Mokbɛr la b kell n yãke tɩ bãmb na n getẽ tẽngã zãaba yɛl wotone n gũud wakat sẽn wate. Y bark tɩ kiba kãensã n da be d nusẽ wẽnna sõsgd laafɩ kell n pa y Savane Télévision y gesg zugu.